Sige. Sa kapila. Nana. Ito na. Okay, mami. Huli. Huwag mo siyang bigyan. Kaya mo siya manghingi. Nana ha. Nana. Asis. Ay, mami. Lagot kay mami. Ito ay kay daddy. Asis. Kami mo, please, daddy. Is daddy, I love you, daddy. I want more. One more. Please. Please, daddy. Okay, daddy. Okay. Diyan na kita. Yummy. Galit pa. Nabigyan na, galit ka pa. Itsura mo. One more, daddy. Please. One more, daddy, please. I want more. One more, Please. please. I love you. Ano? Dikit sa akin yung Milo nasa ano mo. Patingin ako ng itsura. So cute.